Pilakkon rimchaksoa angni gital video-na. Welcome back to another video from Legend Creation. Na·song namingakonba gimikan, angaban naminga. Da·salde anga kansa short story share ka·no, anga class 4-ni ua story de. To, jawarang Catholic, isongde, na·songde ma·sinomo, seven sacrament donga Catholic-rangnide. To uni six sacrament de man·ningan isong. To undikin anga class 4 porimitingo iako man·aming, Bengali chade ninga hostarpon man·aming class 4-o. To English chade maybe confirmation, na, confirmation ua sacrament-ni biming. To ua time-o chinga gitchak red dress-ko ganaming, frock chonna to class 4-o red dress-ko ganaming. Dikimna da·ode nikenga white, gipoka dress-rangko ganenga, dakoba ua time-o angni aman angna red dress-ko sike on·aming ia. Red dress ganaming anga frock-ko. To uko man·ani ja·man anga school-cha re·enga. School-cha re·engani ja·man saksa teacher, chingni class teacher, angko rikama, chinga kal·engaming, unode me·sa me·chiksa chinga kal·engaming, ua mat dal·aming, angmo jawarang apsan poria, chinga classmate, to anga iade aganjano, ua teacher-ni bimingko aganjano, angni school-ni bimingba aganjano, jawarang angmo poria, isong ma·sinaba donga, dakoba ukode ua teacher angko saksanko rikamemuna agana, chinga kal·engaming ua mato, chingni mat, school-ni mat de dal·aming. To angko rikama, rikamemuna sing·a, "O, ia gitchak dress gane i·bade, mo·na gitchak dress gane?" Pura anga ja·man agana ua teacher-na. Anga ia ra·ato sacrament ra·a, hostarpon, Bengali chan ninga na chingade hostarpon ra·aming ua confirmation. To hostarpon ra·aming ina ganda ia red dress-ko gane i·ba. Ja·mande sing·a, "Ha, nitoade nitosa sike on·a," ine sing·a. Ja·mande anga na ama sike on·a, angni dress-rangkode gimikkon ama sike on·a. Chonnonin chingnade ama sike on·a, ama da·oba name dongode, da·ban sike on·a rinoming. To anga na ua teacher-na na ama sike on·a ia dress-ko, na·a ha·ia, basken price ia dress-ni, nimino ua teacher angko sing·a. Pre anga ja·mande injok, ehe angade a·aija, ami nika red color dress gana. To angni hostarponba dongaming, ina ganda ama iko sike on·a. Ia ini price badiki daka ha·ia anga aganna. I·gipade a·teni namgija gos kapor nimna ningate, gos kapor ba loose ba·ra riki, unstitch ba·ra iade, a·teni namgija unstitch ba·ra ini price de kom price nimno ua teacher angna dike agana. Ua time-rangode ma·sijanoming moko aganjok, gisik gisik anga ka·dinge dongaria ua time-o, dikimna gisik gisik na. Kom price nimuna, mamungba chanchija ua time-ode anga. Mamungba chanchija, iade mo, no dress to dress an, bang·a price, dikimuna kom price, iade mo, da·banana dress-rangni. To ua teacher angko dikini ni inna. Ua time-ode bon·jok, anga saksanaba aganja, dikimuna amanaba aganja, anga da·salhai ino anga angni Facebook-o share ka·anga, angni an·tangni abi, dikimuna angni se, sakgningan share ka·aming, saksamba anga share ka·ja. Amangban share ka·ja. Ua time-ode bon·jok, uade, ua time-ode bon·jok, anga gualjokming. Ja·mande da·o roroha anga ua ku·sikrangko gisik ra·a. Dakoba ia ku·sikde negative, da·ode angade ia ku·sikkode negative chanchinga. To ua time-ode ma·sijaming positive, negative bagipa ma·sijaming, ne bon·jok, unon bon·jok. Dakoba da·oha ua ku·sikrangko kattarangko gisik ra·angjok. Ia teacher de ia aganjamo, indiki sing·naba nangjaming, indiki agannaba nangjaming mo. Ua somoi de dress de, do dress an na, dress, dress. Iade mamu ong·ja, anga komba, komni price niba ba·ra chola gankalna, bang·a price niba ba·ra chola gankalna, iade angchahana. Angni ama jeko man·a ukon angna sike on·a. Ukon anga ganna. To teacher mande ong·imuna ua time-o class-ban chonna, dikimuna boyos-ban, age-ban chonna. Ua time-o ua teacher indaka ku·sik agana, ua primary school-o. To anga da·o chanchinga, ua teacher-ni bi·sarang badiki dakimuna mande ong·jok. Isongki nama mande ong·jok. Ua teacher-rangki an·tangni bi·sarangko nama mande tarina man·jok. Poriatnaba donga, saksa sakgni bi·sarangko. Indakoba ua teacher-ni, ua teacher ong·jakalna ma·pa ong·noba mo, isongba. Bi·sarangnade teacher ong·jakalna, ma·pa ong·noba. Ua pani, ua ma·ni bi·sarang badike mande ong·no. Ukon anga chanchinga, ayao, indake dakamo, ia ku·sikde to namjaming. Da·oha anga chanchinga, ia ku·sikde namja, bang·emuna negative na, ia ku·sikde. Badike dake, ua, anga chonna, ua somoi angko badike saksanko rikamemuna, indake ku·sik aganna man·amo. Indaka teacher, ua teacher-cha moko skino, bi·sarang. Mo skimuna dal·bano. Ayao, iko chanchijokkonode, gisikrangan badike dake re·am, dakoban da·ode care dakjanga, iade negative mo. Ma·parang badike dakana, mitamde, mitam teacher-rangde, chingchade to teacher, bini bi·sarangde donga, bini bi·sarangnade ma·pana, ma·parang mo ia on·ningjok, mo teach on·ningjokna, bini bi·sarangna, iarangde name nikjamo, negative iarangde bang·emuna negative. Indake daka ku·sikrangko aganna nangjamo. To, name dongbo, pilakan, da·sal anga share ka·jok. Tata, bye bye.